Үтүө күнүнэн оҕолоор! Көрүөххэйиҥ эрэ оҕолор, хартыынаҕа туох ойуута көстөрүй? Маладьыастар, дьиэ ойуута көстөр. Оҕолор, дьиэ аана ханна баарый? Маладьыастар, ол турар. Бу турар. Онтон оҕолор, дьиэ түннүгэ ханна баарый? Маладьыастар, бу тураллар. Хас түннүктээх эбитий оҕолор дьиэ? Ааҕабыт да? Биир, икки, үс. Маладьыастар. Салгыы көрүөххэйиҥ эрэ оҕолор. Биһиги дьиэбит тэлгэһэтигэр ханнык дьиэ кыыллара бааллар эбитий оҕолор? Ааттаталааҥ эрэ. Маладьыастар. Ынах, ат, коза баар эбит. Онтон бу ким турарый оҕолор? Баран, маладьыастар. Онтон ол ким турарый оҕолор? Куурусса, маладьыастар. Дьэрэ аһалгы көрүөххэйиҥ эрэ оҕолор. Ханнык эрэ фигураны туһананнар эмиэ дьиэ оҥорбуттар. Көрүҥ эрэ. Биһиги эмиэ оҥорон боруобалаан көрүөххэйиҥ эрэ, ханнык фигуралары туһаммыттар эбитий? Дьэ эрэ оҕолор, мин бу ханнык фигураны ыллым? Квадрат, маладьыастар. Хайда дьүһүннээҕий? Араҥас, маладьыастар. Онтон бу ханнык фигураны ыллым? Үс муннук хайда дьүһүннээҕий оҕолор? От күөх, маладьыастар. Мин бу фигурабын оҕолор. Квадрат үрдүгэр уурдахпына үс муннукпун. Туох тахан кэллэй оҕолор? Туохха майгыннаатай? Маладьыастар. Дьиэ. Дьэ оҕолор, билигин биһиги олбуор уруһуйдуохпут, ол иннинэ тэттик хоһоммутун этиэххэйин. Олбуорум аанын аһаммын, доҕотторбун ыҥырабын, ынах киирбэтин диэммин, олбуорум аанын сабабын. Бары оҥордугут да оҕолор, маладьыастар. Уруһуйбутун саҕалыаххайын. Илииспитигэр боростуой харандааһынан олбуорбут уһунун бэлиэтиибит, киистэбитин ылабыт, краскаҕа умньаан ылан бэлиэтэммит сирбитигэр дылы сурааһыннары оҥортуубут. Олбуорбут ортотунан икки сурааһын тардабыт. Өрөһүбүт бүттэ. Аны билигин сынньана таарыйа Ньургун Дмитриевиһы кытта эрчиллиэххэйин. Чэгиэн-чэбдик буолаары уҥа-хаҥас хамсанабын. Санныларбын мускуйабын, илиилэрбин эрчийэбин. Уҥа илии, хаҥас илии, ытыстарбын таһынабын. Уҥа атах, хаҥас атах, чохчоохойдоон ылабын. Маладьыастар оҕолор, аныгыс дьарыкыллыы көрсүөххэ диэри.